Ауылдан кек алғын келеме. Ашуыңды бас, сүмелегі Учиха. Әйтпесе мен! Кешіріңдер бізді. Фильмдер болсын, аниме болсын, барлығы біздің өз елімізді көретін көбінесе орыс тілінде көреді. Ал неге сол қазақ тілінде өз ана тілімізде көре алмаймыз деген мәселе бар. Ол мәселе әлі де бар. Бірақ біз сол мәселені шешу үшін осындай әрекет жасап жатырмыз. Қаныңды ішкен сайын жараланды емдеп жатырмын. Екеміз мәңгілік қозғалтқыш ойлап таптық, сайтан! Енді Нобель сыйлығын мен алатын болам! Тіл ол болашақ балалардың қолында, болашақ ұрпақтың қолында. Яғни егер олар қазақ тілінде сөйлемесе, оны ұнатпаса, қаншалықты оның әдемі екенін түсінбесе, олар ешқашан ол қазақ тілін ары қарай алып кетпейді.